Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino tinagapuan nyo, nanang? At dalanapan ko ginatang dita istor. Amom ka day, agabrod ka no magayam ni Boyet. Ay nawaw, asino mat tinakangagan nyo iti dayta, nanang? Dayta mo ti pagsasaritaan da ijay istor itay. Nay, adamat kan balay na. Apay nga nga agsubli pay lang iti abroad. At damat siguro iururnungan na Mayat mat nga minti trabaho na ijay abroad. Asino nga iti agnaad dita balay na no agsubli gayam iti abroad? Luhos to tinangag kaw. Agnaad ka no tinubya na di tabalay da. Amangan no plano damatan ti agkasar, isong agabroad manen. Siguro Nagasat launay no asino man day ta anobya na, nanang. Talaga nagasat. Ngamen, responsable alalaki ni Buyay. Nalaing nga agplano, kan amo na nga aramiden dagiti plano na. Sigurado asaan amarigatan ti agbalin nga asawa na. Ay na, dakil mo't gayam ti balay mo, Boyet. Ay nawaw, balay ta ko na maa. No agkasarta, balay mong tumot laang daytaw. Sa bagay. Ano sampay laang tag na dito'y asiksika laang. Masapol ng agsubliak iya braw. Tapno maitid ko tarapaap mo nga ingkrante akalay sa. Ngunyan tapno sa anak matlaang amagastusan iti abang. Naanos mo't kiday lagi ti karuba. Noon aramidang, di makistorya ka katakwada. Makitan to. Ay, gayam. Adda ka di wifi dito'y. Adda wifi lang gaya. Munti ta silpon mo, ta ikonek ka. Kasanungay ti pagbayad ko. Binulan nga adda mabayadan. Saan ka di? Awan pagdanagam ta mangipaw itak taw. Agraman igatang mo iti abas taw. Ay na, agyaman na klaunay, Boyet. Awan anyaman na. Aramidok amin nakabaula. Tapno saan kang agriga? Ay nawaw, si kamat gayam day tamanong Boyet. Kunaklakit din no nag-flight ka? Hinton lunis pa lang ating kaw. Adda ka di masapol mo? Adala kahit ko akid taon kan ka. No okay lang Anya day jay? No awan tuman aramidam kat mapan ka di tabalay. Tapno adda kasarsarita ni ninya. Ninya gayam tinagan tinobya, manong. Wag, nasayat at tao ni ninya. Nalakalaang kasarsarita. Ay katwa na, mabalin mo't nga iso ti umay dito'y balay no makawaya, manong. Okay lang kan ka? Una, basta irana na ti umay no sa anak abise. Ay na, agyaman ak naunay At least, nalag-anong tirignak. Tamok nga danto kay istoryanan o anak taong. Asino di babaeng agsagsagad iti paraangan ni Boyet, Francia bakay? Ay nawaw, italaang amakitam aya. Hun nga ron, asino day jaya? Nininya, tinobya ni Manong Boyet. Iso tag caretaker, di ta balay na? Ay kat balay nan tumatlaangan no agkalaysada. No kasta, saan da pa'y gaya managkalaysa? Makitam dayta, di mo ammo ti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Italaang anadlaw mo ti babaeng agnanaag, di tabalay ni Buyet? Ay nawo, hun nga road. Mabiit man laang, manong. Siya ka dito kasarsarita? Uwan, manong. Celso tinagan ko ading. Anya ti masapol mo? Mabaling ka di tagpatulong. Anya dayta?
Si kapay lang ko matimang ipa-refill iti water jug. Naibus nga minan ti kargana. Saan mat nga rod mainom ti danom iti gripo. Ay nawaw, day talaga ayam. Mudto yun, tas siya timakam mo. Sigurado ka nga okay lang kan ka mano. Oo, nalakalaang day ta. Alaman nga rod, si kapay lang timang ipa-refill para kanyak. At iti pagbayad mo. Areglado. Ano sa mga orayan, wan? Barang saan apila ijay. Agyaman aklang unay, jakmat ngamin kabailan na bagkatin data. Nadagsan si ka. Kumusta ngay? Nalpas mo't lang ti trabaho yo, anak ko. Ay, saan pa'y nga rod, nanang? Ay nawaw, ti konam kat malpasyo ita. Malpas ko maita, no saan ang naglangan jay talo. Aya, kat ni Celso Gayam. Ay, nawaw, apay, saan pa'y ang nagawid, nanang? Ne, awan pa'y mat. Naa, sa dino nga'y tinapnapananday jay a tao. Apay ngamin adi kay nagkuyog ang nagawid. Kasano ko mga agkuyog kami nga agawid, kat agap apuramot itay na-dismiss kami. Aan pa yan ang nagkape, taadda ka no napatag nga aramidan na dito'y balay. Tagayam, at sa bali ang napanan na. Na, nagturungan na ngay ngatan. Wanaw, napanmanan, iti ayan dagiti gagayam na. Ay, naglukon day siya tao. At dapat mo't nabati as sandwich. Ibusamon, tawan mo't lang timangan iti dayta. Napsugak mo tan. Sigurado ka? Wan, ato man ngamin timpasangom amakan. Kat simple lang matimparamid mo kanyak. Wala, tapno saan mo't anak kababain kan ka. Ayun kaya, adto'y titangdan mo. Ay no, sa anak mo nga agsingsingir. Awatom kit din. No si ka, oray libre latan. Anya? Wan, no kasta agpatulong ka. Oray kape, kan sandwich latan titangdan ko. O sige, sikatin ang ibagay ti dayta. Wan, kabailak atak deran ti imbaga. Sige, agpakadak mo lagan. Tama nga no simang pwede ni bakit ko. Siguradong agong day dyan no sumangpit. Kat awanak ang makita na iyabanay. Ay, mabiit lang manong. At akadi pa'y masapol mo? Mabalin ang maala ti cellphone number mo, wano Facebook account mo, tapno nalaklak ka kaakontaken no kasapulak ti tulong mo. Ay, wan, mabalin la tamag. Ay, nawaw, bigbigatan nga magsarsarita man ang jay doa. Anya nga tati pag-istoryaan daya. Oh, anya ti sirip-siripam iti tawa, anak ko. Ay kwa, jay manugang yaw kan tinobya ni Manong Buyet, nanang. Ay nawaw. Mayat mo't ngagpaiso ti kakatawaan da. Day tangarod kat nanang, itay mariinga kat agsarsarita dan. Isumat lagayam ang nakasapsapaan na riin ni Celso. Nasingad damat gaya mon iti tunggal maysa. Wan nga rod nanang, mano abulan laang sipod nagamamuda ngam kastamot tan. Masapol a paliiwak dagita at tao. Ay wana, narigatan. Nakunayo pa'y nanang. Nakita na tan samutan nila kay mo. Si Marding damutan nga agsarsarita. Ay, rumbang laang Imposible mat no saan ang makarik na day taaselso. Hello, Boyet. Apay nga italaga nga sinong batam ti hawag ko ninya. Itay pa'y nga awagan ka. Ay na, pasensyakan. Adda ngamin inaramid ko. Awan mo trabaho. Tapos ako mapakakumikumam. Ay, kwa, nagdalusak di taro bayan. Pudno ka di pagmagam. Si kakit di mo't. Awan mo't makagapo tapno agulbudakin kanya. O, anya nga, kumusta ka di abroad? Makapabanog tagtrabaho. Ngam kastamang kutiboses mo, ay kung maikatipan nagkaw. Bulaan nakman nun. Amang ano na ibusan ti kwartam dita. Ayun, naibusan yung agpaiso. Masapol nga agpawit ka man nun. O sigay, agpaw itak taw, apaman amaalak ti suldaw. Umawag ak tumanangan ka. Sigay, agpakada ka, tapno makainalak mo tal. Okay, urayak man nun, no kaano nga umawag ka.
Apeng itakalaan. Kwa, pasensya kan Aselso. Traffic ngamin. Nagananat ka kaday. Amangan ko nang da nakakita si Mrek ka iti daytoy ako dahil. Ada, ngam saan datamat ket di ngam mo. Sika ngay, sigurado ka asaan asimurot ni bakit mo? Ay nawa, siya pa iti ko na. Agan anadak akanayon niya. No api ngamin a hotel ti kayat mo, mabalin met ngamin nga ijay balaylatan. Saan nga ron amabalin akanayunan ta ijay? Amangan lumakita nak ni bakit ko. Sapay agkaruba tayo laang. Itiming mo ngamin Wanan, iji balayon to ninton sumarono. Ayun gaya, manong nga oras ti binayada. 12 hours laang ta isumat ti kunam. Sige, sige. Agtugaw ka nga rudan iti abay ka. Mabit lang met agsyawarak paybiin. Saanin akasapulan da ita? Umasitig kakiting. Hay, pila iti paradaan nanang. Danda ni marabyanak nga agawid. Sabado nga minita. Dagatang mo ka de, dagitim pagatang ka. Wan nanang. Aywan, ni Celso ngay. Diyak mo't makita ti kabarbaro a sapatos na. Remwar mo't itay. Ay nawaw, sa dino tinapanan na. Ay, jaka mo anak ko, di na mo't imbaga. Ay nawaw, asino ti sirsiripam. Ay kwa, awan ni Celso dito'y balay, kun nakarikap man ang titawa ti kaaruba nanang. Anya, Makadlawa ko na. Tunggal awan ni Celso dito'y balay, kat nakarikap mo't titawa ni Manong Buyet. anya ngay kumati connection na dayta. Amangan mo't no adda milagro nga aramidan dagiti dua. Amangan kunak no adda papapananda aditay ammo nanang. Nasayaat mo't tanagawid kan, Celso. Ay no, nakaring ka pa yung gayang bakay. Kung naklakid din no naturog ka tarabi imot tay. Sa dino tinagapwam Ay, bakit? Kumusta tilakad mo? ti saludsod ko ti sungbatam. Sa dino tinagapwam kunak. Itayan tigayim ko. Apa Asino agayem mo? Ay nawa, saludsudan mo't lang amin. Apay adi ka makasungbat Adda ilimlimod mo. Ilang man ngamin saludsudan. Makadlawa ko na. Tunggal awan ka dito'y balay kat awan mo't nininya di tabalay da. Agpudno ka man kanyak. Agkuy-kuyog kayong samat. Ay nawa, saan nga amin abanag kat masapul nga ikami tidakis aka ipapanan, bakit? Sana nasaya ati kasta? Ay sos, siguraduam laeng asaan apudno ti atap ko. Tano adda maduktalak, talaga adakes kayo adwa kanyak. Hello, Manong Buyet. Napasak ti text mo kanyak, Fransya. At nakati parikaw? Ay kwa, adala kayat ko amaamuan, Manong. Awan ka di madmadlaw mo kaninin niya anobyam? Ha? Kas kumaitan niya? Kumpurmi madlaw mo kinkwa na, Manong. No daduma ka di na sungbatan dagiti awag ko kang kuana. No maminsan, kat sungbatan na. Masapul nga ulit-ulitak nga awagan. No kasta nga rod, amangan no pudno ti atap ko, Manong Buyet. Ay nawaw, anyat ko lang. Amangan no pudno ti atap ko nga adda milagro nga aramidan da iti asawa. Anya? Angam di ka madanagan, Manong. Bagaan kanto adagos no adda maamwa. Kunak tu paikat. Talaga alinuloko ti aramid day ja Celso nanang. Ay nawaw, cellphone mo't ni Celso dayta anak ka. Nabati na iso anabasak amin at chat da iti day ja anin niya nanang. Sigurado asublian nanto day to a cellphone inton madamdama. Anya, At day taniaw, limad nga kitkita da. Numaminsan kat iti hotel. Numaminsan, di tabalay ni Manong Buyet. ay naglukon dagita tao. Di da mabaeng iti kastangar aramidan da. Hay nananang, saan amakarik na iti baeng dagiti gatel at tao? Naimbag man ta nalukatam ti cellphone na. Awan password na aya. Adda nanang, ngam ti kam malina, di na sinukatan ti password na sakbay a nagaramid iti kalukwan. Masapol a maamuan ni Manong Buyet ti may papan iti daytoy abanag nanang.
Apayan, Celso? Agkalkaling etan kamat ang nagsubli dito'y balay. Nalipatak ti cellphone ko, bakit? Kasapulak dahil siya ta ang mga umawag ni boss. Ang mga umawag ni boss mo, wano talaga nga dairimlimad mo. Ay, nawa. Apay kas tamo din ti pa nagsasaong, bakit? Nabasak amin at chatyo kaninin niya. Anya? Naisen kumatlaangan kanimanong buyet. Sos. Awanan kayo itibain. Agpada kayo agatal. Sana po na ta? At da ebidensyak dito'y iso adi kay makapaglibak. Kat ita, kaya't ko apumanaw kan iti daytoy abalay. Di kan agpakpakita, ta talaga nga agburburek ti darak ken ka, Celso. Boyet, Siyak nga raw. di mo matimbagbaga nga agawid kagayam ita. Saan sapay mo't analpas ti kontratam? Nasurok ang makatawan mo pa'y laang mo't ijay. Sa anak ko mga gaway. No sana kas day tinarabid mo. Ni, apay akas damot din ti panagsasaom kanya. Gatil ka, babae! Amok ti may papan ka na kayo kinsilsaw! Awalan kay ti bae na mga rami di ti kalukwan iti mismo balay kaw! Sigurado ako wartak mo't lang ti pinaghutilyaw! Ay, kwa, agpalawagak, Boyet. Saalan! Kaya tamangag no nyaman ti palawag mo! Ti kayat kaw! Kat aging pagi kan ta pumanaw ko ay tamot lang! Agwin na swastan! Anya! Ay nawaw, anya pa'y lang ter aramidam dito'y balay, Celso. Francia, pang-aasim ta pakawanan na ko ma. Di mo namnamaan ang mapakawan kapay. Please, bakit? Ninin niya ti kuntakam. Ano mo kumangay ni niya? Kuntakam tauray da kayon ti agdan na. Nakiwin na swas ni Manong Buyat kenkwana. Iso nga agpada kayon anawaya ang mga ramid iti kay kayat yaw. Bakit? Saan ko nga ayatin da dyanin niya? Sige tayo ayatin. Ay, da kayo kaninin niya ti maibagay iti tunggal maysa. Ngamin, agpada kayo agatal. Oh, anya ba nanti bagam, Silsaw? Kasari tayo kumati anak yun anang. Ibaga yung ikanak pa iti may sagundaway. Ay nawaw, apay nga ipilit mo pa ilang tibagim iti anak ko. Kat di nakakanungaruden ay ayatan. Sana po doon ay tananang. Ay sos, pang-aasim man ta di nakrangrangan. Nanang, da kayo lang tinamnamak. No siyak lang amay sa nga inaan niya. Nasaysaya atan no agsina kayo iti anak ko. Narigat ti maaddaan iti gatel nga asawa. Mala, nawanan ibagam. Mabalin mo ti pumanaw. Ay nawaw! Di kaagaramid iti may kaniwas. Aywanam ti panagtalak ti padam atao ken ka. Laglagi pam, ano pa nagtalak ti nadadaal, narigatan amay sublipay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaano nga'y ama i-deliver ti baboy ama parte, Tony, lakay? Diyak pa'y sigurado ba kay? Ay nawaw, apay adi ka sigurado? Di mo ayak kinasarita ni Tata Waldo. Mapanak to iti ayan na intun madamdama. Di ka kadiaga, purata na sa papay mo. May mayatan jay nasapangam tay maladaw. Siga nga, inimbita mo, tigabsat kin gagayem mo.
Nalpasan idi pa'y may sangal daw. Sigurado ka Siyempre Amangan mo no pinilim ba ng tinimbitam? Mangrugi ka man ako nakon. Mapankakit din iti ayanda tatawal daw. Ibagam ta i-deliver da adagos ti baboy ta nabayadan mo't tenday jay. Agtugaw kayo, Ante Anseng. Naimbag man, ta nakaumay kayo? Ay katuan abalasang ko. Paskan ko naman. Nay, kasladyak makita ni Nardo akabsat mo. Ha? Ang muda ka day nga agpapaskan kayo ita. Ay kwa, wanante. Inbagak mo't kadakwada. Apay nga rod nga awan da makitak. Saan nga min nga iti ayanda tinagnaak itay, tanag shortcutak. Ay kwa, amangan numala daw dalaeng. Wano saan? Busy da, kat di da makaumay. Saan mo takas jay ni Nardo? Uray bise no napatag nga okasyon kat umay day jay. Awan mo't titext na kanya, kante. Saan man namin aday tati pagsaritaan tayo? Awan amok may papan iti day ta abanag. Umay dalatan, umay da. Awan mo't kat mangiparpare. Si kaman laengan ti saludsudag tunay. May papanitan niya, Ante Anseng. Amo ka di Danardo ngagpapaskan kayo ita. Imbaga kanuman ni Jula kadakwada. Agdua-dua akman iti asawam. Apay mo, Tante. Amangan mat no agul-ulbod laeng dayjay. Sipud pay ide, kat ibain na ngamin ni Nardo akabsat na. Gaputan na kurapay ni Nardo, kastamot tan, taramidan na. Mamuan tayong tunong nagulbud tayo siya, Julan, Tay. Ayun gayam, alain nyo ti karningin subot ko para kadakwada. Itagasyon to ijabalayda, na imbagla pang ramananda. Ay katun na. Di yun lang ipakpakita kan bakit ko, Ante. Ang mga nagungot tayo dyan. Apay nga inikam ita, kunaanan tumanin kanyak. Nagpapaskan samot dama ng Jula, Nardo lakay. Ha? Nakadamaga mo, bakay? Ado ti tao ijay balayda itay lima basak. Aya? Wen, nakita nakmat ni manang mo, ngumawan mo't ibagbaga na kanya. Ay nawaw. Awan lang tiks na kanya, bakay? Wen no, saan tayo nga imbitado? Siguro Sa bagay, sipud pa'y ngamin ide, kat kasta ni manang mo kada tayo. Nilakay namot akanayon ti mangyayab no kasta nga adda okasyon ijay balayda. Di pa alilatan, bakay? Wanin ay, nasakit itirik na. Ngam-anya ngay nga rod no isumot ti pagragsakan na. Pasensyakan, bakay? Nakurapayak ngamin nakabsat na, iso kasta. Aging gayta, kat ibain naklaunay. Kurang laangan kat ilibak na kapsat na. Nga masapul yun, Tay. Indagas ko lang ti karni apara kada kayaw kaanakan. Ha? Karneng? Nagapunti karneng? Di mo amaw ang nagpapaskan damanang mau. Neng? Jak amuti may papan iti dahi tanteng. Kunak tupay, agul-ulbod dahi akabsat mo. Naimbag pa'y ni Tony nga asawa na, mapanunot na ti mangisupot iti ramanan nyo. Ngam di kabsat mo ay na, jak maawatan ti ugali na. Di ba alilatan anteng? Nalpas mo teng. Nakurapay kami lang aming. Ang mga noda dagitibak ng agayim ni Manang. Isosan kami nga imbitado. Saan ang nasaya at nga ibain na ka, gaputan na kurapay ka lang nga kabsat na. Saan ang maiparbang tikas na nga aramid na? May met-met kititikas ni anteng. Yung timapanag ijay kat ilibak na akabsat na. Oo na yun, ni Manang Jula. Lakay, nagapon ti karnay. Nubak na siguro. Di na't iba hindi kabsat ka. Ay nawaw, itayak pa'y nga agsa sa ulakay. Apay adi ka sumungbat. Anya manan ayat ipampanunutang. Neng, hadakam gaya man ba kay? Itay pa'y nagapon ti karni ko na. Kadama ng Jula. Pudno, tinakunam. Nagpapaskin ta ba kay? Apay ka no. Dahil tatidya akong sinaludsod ka na anseng. Mading amin tirik na, hindi na amwa ka nagpapaskin ta. Kitsan tayong imbitado. Kalain ko nga ibaga nga okay laang, ngam nasakit ti kaunggak ba kay? Ay nalakay, di mon panunutan ti may papan iti day ta abanag. Adan tulat na. Saan nga agnanayon kat nakurapay tayo.
Nagapuan niyo, ante. Si ka magayam, Jula. At dalain lakad ko a papeles. Si ka ngay. Ay kwa, adala na pan ko ginatang, ante. Aywan. Saan mo't gayam nga amuti kabsat mo ang nagpapaskan kayo idinapalabas alawas? Ay nawaw, ninardula ka na yun ng tibagbagayo, ante anseng. Wan ata saan anasaya at tikasta at ratong kankwana. No si bibiyag kumapay dagiti dadakkelyaw. Sigurado adida magustuhan tikasta nga aramid mo. Ay na, nabayagan apim mo sa idananang kantatang, ante. Daytoy tilaglagi pa ang kaanakan. Oray nakurapay ni Nardaw. Kabsat mo lataday jay. Dumteng to ti Aldaw, akasapulam met ti kabsat mo. Ti Aldaw, akasapulak ti tulong na? Na, agkatawa ka pa'y lang. Kasalungot ngamin, ante. Makapakatawa dagiti saw-sawang yo. Aduman ka tila ako manateng nardaw. Bunga dagiti mula may manaw. Gumatak man iti utong kan okrading ko. Sagay sa kilo manaw. Wen, kan pitsay pa'y gayam. Ay na, agyaman naklaw na manaw. Naksayan maglang tila ako may. Inton sumaruno, dito ito maran ti pagkatangak. Kamamok nga dagam display yung anateng. Hindi pa'y napalabas ang lawas anang rugi kami manaw. Barak namin ti sigot apang ilaklakwan may. Wan gayam, api ati kayo may nagpapasyon kami. Di mi mo't amo nagpapaskin kayo manaw. Ay nawa, saan nga imbaga ni manang mukin ka? O kailangan matkid di manaw. Di bali tanaramanan mi lang. Una yun, ni manang mo. Ay nawaw, nangalaam itinatang si Katone. Ginatang ko iti kapsat mo. Naa, apay agim matang kapay lang itinatang kat adumot ti karne iti ref tayo. Naumak iti karne kanayon. Ay unay kan, intun kwan, di mo man maibus daytan. Sayang laang ti kwarta. Agkalma ka lang ka di. Kabaulak nga ibusan ti ginatang ko. Yadag duma, itid ko gananang. Ay na, dayta kat ti jak kayat ken Katone. Ti ilagat gatangam. Tulong kumatin iti kapsat mo Di mo lang arudon ida inimbita iti nagpapaskan tayo. Di mo pa'y kayat agumatang akitila ko da. Anya aklase ka akabsat. Mangibabain nga ruday jay anardo. Gaputan na kurapay iti kapsat mo, ibain mo matay. Napatpatigpaygan ka dagiti bak ng agagayam mo, ngam itimis mo kabsat mo. Ni Clea nga ito na ba kay? Adda trabaho na itala kay. Eh nawa, wala man o day off na ita. Day off na kuma. Ngam imawag ti boss na. Adda ka no report nga aramidan da. Day tala ang nagpaisaw. Aywan gayam. Urayom ka no ti order na asufa. Ha? So pa? Awan. Adda ka no umay mangi-deliver inton madamdama. So pa higit ni Dayta paggastusan na. Day tamot ti kayat na lakay. Uray saanan ko nakngam ipilit naman. Dakilang tinaitulong ti anak tabakay. Wan nga rod lakay. Sipod na kagraduar, trabaho matan ti sinangsango na. Impatarimaan na pa'y ti palay tayo. Agkape kayo pa'y anti-ansing. Ay, hagyaman akdo na balasang ka. Anyang aminan ti kagarayo, ante? Awan mo't kit day. Kaya't kula ang ti makiis-istoryakan ka. Dakil ti nagbaliwan ti biyagyo Sipod nagturpos ti apaw. Unanti, tunggal ag sweldo ni Clea idi kat igatang na iti materyales. Amo na nga may no kasano nga ibain ni auntie na Jula ti amana. Naimbag ko na maanti, tainggad na lata tinagadal, oray kasya ni Antina. Siyempre, adara paap na para iti pamilya na. Amo na tirigat yaw adadakkel na. Iso akasta. Katita, saan kayo matan nga agrigrigat? Adda pa yung negosyo yaw. Nakasaritam ka di ti supplier tayo tunay. Agsingsingir da nga rudan bakay. Ay nawaw, narigat mo't akasarsarita day di tao. Imbagak lang arudan nga aguray pay.
Kasapulan na kanong arod ti kwarta, Amo na ka day, bankrupt ta? amo na ah. Mutlagayam. Isukit di ti may sa makagabo. Amo na bangkrap ti negosyo ta. Isong agsingsingiran, tamabutang no saan ta makabayad. Aha, saan mo ta makaaw-awat day dya tao? Un-unaan ta kumapay abayadan ti utang ta iti bangko. Tano saan mabayadan day jay? Kasanulangan nga iti balay. Ay, jak amon bakit? Nagado pang panunutag. Awanan ti pag naudan tayo no saan tayo makabayad. Laglagi pam anay collateral ti balay. Imbes nga agungat ka, tulungan na kiting agpanunot iti solusyon. Ay nawaw ka. Saan kayo matang agluklukat, Jula? Awanan ata in give up min ti negosyo may ante anseng. Ay nawaw, apay ngay. Kasanaw kat na bankrupt mo't nga rudan ante. Anya? Awanan tinamnamaan mi pangalaan mi iti kwarta. Nautangan kami pa yan. Kasano nga rodan day tangay. Ay, di mi nga rod amwante. Sapay adda utang mi iti bangko. No saan kami makabayad? Alaan dan ti balay may. No kasta, naikulateral pa'y gayam, ti balayaw. Ay, wan, ante anseng. Ay, una yan nagasat mo, balasang ko. Kasla nagsinukat kayo matan iti kabsat mo. Si kamutan ti agparparikaw iti kwarta ita. Kaasimag gayam dama ng Jula ita. Ay nawaw, apay mo't ana ibagam ti kasta na kay. Una, ta na bankrupt ka no mo ti negosyo da. Inlunda ka no mo ti balay da. Anya? No saan da makabayad? Kat alain ti bangko di balay da. No kasta. Agrigrigat da nga rudan ita. Wan, bakit? Kasaritam ti anak ta. Ang mga noad da maitulong na. Uray basit laang noad da. Kababayin mo ting kliyaan? Isulaang mati mabalin at tumulong kadaan tina. Ta isula ka nga rudan ta kwartana. Uray manulaang naimbaglaan na yunan da. Si Kantuman ti makisarita kin kwa na bakay. Ala, siya akong ti makisarita lakay. Kumusta kayo, Manang Jula? Ay nawaw, anyat aramidam dito'y balay, nardaw. Nadamag ko tin napasama kata kayo. Kat amok amabaing kayong agkid daw iti tulong kata kameng. Ay nawaw, anya kumaitakin ka no adda parikot may. Kaya't miti tumulong manang. Basit laang. Ngam tinapatag kat makatulong kameng. Ha, No kaya't yaw, at dati kwarta ang maipabulod meng. sigurado ka? Uy, at basit ornong meng. Kanya dagduma, naggapo iti kanakam. Tay sumot ti adda na talgid at trabaho na. Ay kwa, alaman nga rod. Pabuludan da kami pa'y. Sana bali tayin inutan minto abayadan. Mapan kayo ito'y jebalain ton sa bato manang. Alain nyo ti kwarta. Kat makipangan kay mo laangan takasangay ti kanakam. Naimbagpay ti kapsat mo nga ipain mula una ide. Ay, di mo man ipalagip day tato ni. Dagiti babak nang agagayim mo nga eh. Awan damot ten itatag kasapulan ka. Ay nawaw, di mon ipalagip kunak lang arudan. Ipalagip ko laang bareng makarik na ka. Ay, naamiris kon dagiti biddot ko. Iso apang asim, tadi mon ipalagip. Nasakitan ti ulok amang panpanunot kadagiti abiddot ko, lakay. Awan pa'y da, Jula. Maladaw ta ka na, onteng. Anya dyan na ibaga ni Dona kanya kitay. Pautangan nyo ida. Unanteng, kasi damay. Ay katwan na. Mayat day ta kaanakan. Tapno saan nga laan ti bangko ti balay da. Iso na laang, ta kurang ti kwarta may pabulot, meng. Okay laang. Naimbag lang at danayunan da. At damot siguro da duma pagbulutan da. Sapay la ko, manteng. Kasi damay mo bilang laang niya. Napasamak siguro ti kasta. Tapno maamiris na dagiti biddot na. Kan tapno di na kan ibain akabsat na. Oh, makitam day ta apanagayat ti kabsat mo kan ka, Jula. Ay, uwan nga rod ante. Jak ko maawatan ti kwarta nga ipabulod da, ngam no choice ante. Masapul nga agbayad kami. Dagiti nga'y gagayim mo abak nang. Ay, awan ka no nga rod maipabulod da, ante anseng.
Anya nga ita, tikabsat mo nga ibain mo launay ide titimulong kan ka ita. Wan nga rod, ante. Sapay la kumata maapresyar mo rayta. Saan nga amin akabsat kat kaskin ni ating mo? Jay daduma, no naupay dan, awanen bibiyang dakan ka. Banag apagyamanak launay, ante. Ngamin, nasaya at lat tikabsat ko nga oray saan anasaya at ti inaramid ko kenkwanay ti kalabas. Gaputa mo na adagiti agkakabsat, katrumbang lang agtitinulong. Saan kat nga aggiinapal, wano agpipin na sakit. Ay, nawaw! Kas agkakapsat, saan tayo kuma nga ag-iinapal? Saan tayo nga iruruman ti tunggal maysa? Agtitinulong tay kitdi ta isu ti pagayatan ti Apo anamarswa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.